Зәңгәр экрандар янына Юлдыбай ауылында туып үсеп, Морак ауылында ғүмер кисерәүсе, 10 август көне 60 яшьлек ғүмер байрамын билдәләүсе Тәскирә Булат кызы Илмөхәмәтованы сакырабыз. Кадерле кешебезне юбилейы менән тәбрикләп, күңелебездәге иң изге теләкләребезне yetkерәбез. Бай күңелле, йор һүзле, алсак йөзле кадерлебезгә ныклы сәламәтлек, бәхет, шатлык, куаныштар теләйбез. Кадер хөрмәткә күмелеп, изгелектәр күреп, озын ғүмер кисерергә язһын, күңелең һис картаймаһын тибез. Ябайлыгың, күркәмлегең менән дөньябызны бизәп, һәр һүзең алтын булган акыллы кәңәшләреңде биреп, яшәлә, яшә. Караштарың йылы ямгыр кеүек, йылмаюың айдай һөйкөмле. Шәфкатеңдең иге-сиге юк бит, кояш сәскән нурдар шикелле. Ак бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңдә шатлык бизәһен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шунан мәхрүм итмәһен. Иң изге теләктәр менән кызың Эльвира, кияүең Салават, улың Илмир, киленең Диана, ейәнсәрҙәрең Элина, Эвелина. Хөрмәтле Тәскирә Булат кызы, 60 яшьлек күркәм ғүмер байрамығыҙ ҡотло булһын. Ходай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел көрлөгөнән айырмаһын. Бына тағым һинең тыуған көн, ҡарамай тор әле көҙөгөгә. Күҙҙәремә ҡара, үҙгәрмәне бер ҙә минең ҡараш һиңә әлегә. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Үтенәйҙә ғүмер үтә күрһен, һин ҡарама йылдар һанына. Ҡара ниндәй матур, сихри был донъялар, һоҡлан һәр бер көндөң таңына. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Күҙҙәремә төбәп ҡарасы, ни теләйһең шуны табырһың. Ҡартайырға ғына бер үк һин ашыҡма, ашыҡмасы һин бит сабырһың. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Тыуған көнөң менән ҡотлайым, һәр бер көнгә йәшә һөйөнөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп. Йылы нурлы оҙон матур ғүмереңде йәшәп үткәр һөйөп һөйөлөп.